kitai ba video ke sekali tu. Selamat datai ngagai channel YouTube Panggau Libau. Sebedau kitai neruska video ke sekali tu, aku enggau senang ati minta ngagai kita semua tulung aku nekan like, subscribe enggau luchin mit ba baruh dia. Awakka kita enda tinggal info terbaru ari channel Panggau Libau. Ari subscribe kita nya nanda ku sukung kita ngagai channel tu. Terima kasih semua. Pekit Keling enggau Kumang. Nyadi kitai bansa Iban dulu kelia ngaga kain enggau baju kediri tauka gari bukai sereta ias ke bukai. Nyadi utai tu digaga ari asil ti diulih ari babas, baka kulit temeran ti ditenchang datai ke iya nyau alus besabut lalu dikena ngaga sirat tauka baju tekalung. Nyadi asil bukai ti dikena ngaga ias ari babas mega iya nya baka rutan, bansa paku ikan tauka tisik jelu baka tengiling tauka tekuyung sereta kulit jelu ke bukai. Bisi sekeda bansa Iban nanam taya ngambika bisi dikena ngaga kapas ambi nyadi ke benang tauka ubung lalu bisi ke dikena sida indu betenun. Mayuh nya suba gari ti dikena sida indu enggau lelaki muntang aja nadai mayuh macham. Diatu dunya nyau majak mansang, kitai pan nyau muntang ngiga macham bansa gari tauka perengka ngepan laki tauka indu. Lalu ngujungka bansa ngepan Iban pan nyau mayuh chara ulih gaga nitihka peneka ati tauka pemisi diri. Taja pia, sekeda perengka mega majak mar digiga baka perengka ias pirak, marik lama sereta bulu burung kenyalang tauka ruai. Berindik ari nya tadi, kitai pan nemu ngiga chara bukai nganti perengka ias ari aluminium. Ba pengawa pekit Kumang Gawai, ngepan ti penuh ke betul nitihka sebengkah ai. Nyadi ngepan ti penuh nyengkaum sugu tinggi pirak enggau perengka ias pirak bukai baka lampit, rawai, nyawir sereta buah pauh tauka chelapa. Lalu kain ke patut dikena iya nya kain kebat, anyam tauka sungkit ke anang kelalu pandak. Kira dua tauka tiga inchi baruh agi ari pala patung. Enti sema beselampai, selampai nya mesti chukup panjai kena nutup punggung ke baruh. Lalu ngena baju lengan pandak baka baju burung nya, baju marik empang tauka baju kuas. Ketegal pemansang ti majak neruju kemaya hari diatu, ngepan asal keti Iban nyau majak lenyau penulin iya. Enti utai tu enda diputarka kitai enggau lengkas, iya tau mai empas ti enda manah ngagai bansa kitai ke jemah ari ila ti ka datai. Iya ke dipeda aku diatu ngepan kiti Iban ke dikena orang pekit keling diatu nyau baka beberian ko orang putih. Nyau baka nama enda utai ke dikait sebelah tubuh. Utai ke nyadi gagung nyau kai kulit jelu agi. Tang meh kain ke bedepa ti dikena orang ba kerita. Besangkin ke keruntu jelu. Lapik burit ke bendar iya enggi orang kelia digaga ari rutan ke dianyam bebuah. Ukai ngena manik. Manik nya enggi bansa Kayan. Lalu manik nya mega ngepan baru sida Kayan. Kitai Iban kelia nadai kala bemain keruntuk. Enda ngira nya keruntuk mensia tauka keruntuk jelu jangkit. Uji kita meratika gambar aki ini kitai kelia bengepan. Nadai mayuh utai disangkinka ba tubuh. Pihak penganjur tauka komiti baka pengawa pekit keling tauka kumang patut anang meh nyuaka nyewa ngepan ngagai sida ke masuk pekit nya. Laban, ngeka pemutus mekit nya nyelai, tentu orang besalahka kitai nyadi komiti nya. Enda ibuh pan kitai menchadika siwa ngepan kitai nya. Sinu ke kitai nya tadi dikumbai orang dua kali lima legi. Jangka aku, bala sida nembiak ke enggau pekit nyadi manuk sabung nya mayuh agi kena nemu lebas enggau silik senentang ngepan asal kitai. Ba penemu bala mayuh, Pekit Keling enggau Kumang tu ukai semina nandangka penyigat enggau pemajik gamal. Tang meh, iya ke lumur satu ke batang bendar pekit nya digaga iya nya ngepan tauka keresa tauka reta pesaka asal ngepan kitai Iban. Ti tulin. Dudi orang muji penyigat pemajik gamal kitai dulu orang muji pemanah ngepan ke dikena kitai. Bajik pen nuan, sigat pen nuan, kulit nuan burak baka taya, Tang meh enti ngepan nyau peneka ati ngerasuk ke utai ulu ili bechampur enggau utai ke enda patut dikena enggai meh nyadi. Dipeda ke orang kena nemu sigi ngena, sigi betul sereta lawa ku sida iya. Tang dipeda ba mata orang ke tuai ti nemu reti semina ngemalu ke ngepan kitai Iban aja. Ngepan kitai Iban diatu nyau kelalu telampau kreatif. Lalu ngujung ke nyau repa ti peda, munyi ku aku tadi, bajik sigat pan enda setipak enggau ngepan ke dirasuk enda meh engkeman ba mata orang ke meda. Uji titih ke ripih tusun ngepan nitih menua nitih ai. Kekadang bala komiti pengatur pengawa pekit Keling enggau Kumang tak sebarang orang dipilih nyadi hakim. Bisi kena nemu nama keresa ngepan, ni gaya ke tulin lalu ni bagi ke tiru, ni bagi ke lengkap lalu ni bagi ke agi timpang. Bisi tak sengapa pilih nitihka meleka ati enggau peda mata diri. Utai ke bansa tu ngasuh orang suah amai enda puas ati lalu tua tau nyadi laya. Sebedau ngatur pekit kumang tauka keling, orang ke deka dipilih nyadi akim tu patut diberi jaku tesau dulu enggau silik ari orang ke landik ba senentang ngepan Iban. Iya kesatu, pemekit mesti tulin Iban. Iya kedua, pengelandik kumang tauka keling baka begendang, betabuh, bepantun, bedungai, bejawang, beramban, betenun, bekuntau tauka pencha tauka ngajat enggau pengawa asal ti ke bukai. Lalu iya ketiga, perengka kereban ngepan ba tubuh keling tauka kumang mesti tulin. Ngepan nitihka ai menua bisi ngena gagung tauka nadai nya enda ngawa. Anang aja chelak tiru tauka peneka ati nambahka diri tauka ngubahka diri empu. Iya kena bajik tauka enda sigat pan tau nguji nasib enggau bepekit enti bisi ngembuan pengelandik ba pengawa asal kitai Iban. Sida ke enggau pengiti pengatur patut nemu utai tu. Bisi sekeda sida ke mayuh agi ka milih bala diri empu menang ari orang bukai. Tang taja pia, nadai pemandai dalam pekit. Anang sesekali bepilih kasih nyema nyadi akim ba pekit keling enggau kumang. Tau tampung kita kediri empu nama agi utai ti patut dikemeranka bala sida ti enggau pekit keling tauka kumang pegila lusa. Kira naka nya dulu kenang kitai ke sekali tu minta ampun nyema penerang aku tu tadi agi bisi pengurang. Temu baru kitai ba video bukai ti ka datai terima kasih semua.